Tin dos kos, no? Un hende no ta kurpa, un hende ta alma, spiritu i kurpa. E bo por e dreiging, e menasa, semper ta pone hendenan sinti nan mes insigur. I ora tin inseguridat, hende su preisnan ta subi pa buska garantia. E bo a mira tambe e tarifanan no a wòrdu introdusí, ya e bolsa di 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 balornan a kai. Kosnan ta pasa solamente a base di emoshon. E hende ta bisa ekonomia ta racional, kabes, pero e loke ku nos ta siña ta ku ekonomia no ta racional, ekonomia ta emoshonal. Pasobra bo mester haya un mal notisia òf bo mester haya un mal vibe di biaha bo ta bisa ok ban kumpra e kos aki, ban ban kumpra mas di esei pasobra anto eseinan ta e Aktitutnan ku lo por òf ku ta pone preisnan subi. Si mi bisa bo ku tin preisnan, i mi no ta bai den detayes pasobra tin ta siba muchu largu, pero preisnan di produkto merikano a subi desproporshonalmente i ku tarifa no tarifa preis di produktonan merikano ta bai subi i esei pa nos e ta un konsekuensia basta haltu pasobra nos ta importá, manera mi a bisa, hopi produktonan for di Estados Unidos i pió ku esei nos no tin alternativa tampoko ainda i kon largo lo e dura i hopi biaha mi tin ku wòrdu desapuntá ku mi ta bisa. Papiando ku gobernantenan ku niun ta hasi nan mes preokupá. Pasobra si bo bisa mi kier baha preis di alimento na Aruba, bon bo bai bisa Pedro bai planta dos yerbihol enton bo ta baha preis. Bo tin ku buska alternativa. Mi ta na bon voorbeeld, nos ta buskando masha hopi webo pa hotel na Aruba i tambe pa hende lokalnan. E prijs di webo na Merka ta dos pa tres biaha mas kara ku Hulanda. Pero nos no tin alternativa. I meskos ke ta pa Colombia. No tin alternativa. Tin produkto di Colombia mester nabegá bai te Merka i di Merka baha bin bèk. Siendo ku e distansia entre Barranquilla ku Aruba ta un tersera parti di distansia entre Miami ku Aruba. Kaminda un barku ta dura tres, kuater dia pa yega i e nabega un dia. Pero no tin. Dus mientras ku nos no ta hasi esei, e logistika, nos lo keda ku e problema.